MAC kilik jut-et pen aphi puthot prekjam a-constituency along ason thakthaksi kedamtang Paipai niphai 13 arni Langhin along setame akimi VDC chairman aphan kedengponthu. Bangso karchopon amei adap porphai 10 pensi chengponlo. Bangso amei along EM Bili Mohan Khaklari, abarim VDC chairman Krishna Mohan Basumatary, Langhin BJP Mondol Committee ameiphu Sunil Kumar Boro anparta ke-ongdung rat asai klembangphu bangphi atum chetongdun pen akimi VDC chairman Birsing Timung aphan kangthum karne asai dengpon pen archoponlo. Bangso amei along VDC chairman Birsing Timung along kaike sai kacherapdunji aphan bangkethom abangphu aphan ingvaiponlo. Lake Rituraj Barua, Libendra Basumatary, Harjen Daimari atum helo. Mei along akimi VDC chairman Birsing Timung pen kepachinipon ateng ke non kevangji arni ke ajat asai keklem kedam nangji anparta kapachingthurpon nangji aphan kedampon nangji asai do-an setame klemponpo. Lapente anuttin setame bangso asai keklem kedampon along nangcherap chetodunpo pusi ning chetheponlo. Anparta neli labangso VDC anghoi kangni longji puke kedamtang ko-an arni penlo ne setame neli thangnat kemathapon ave. Bonsitame Langhin along kedo BJP rat chari along klembangphu bangphi EM Bili Mohan Khaklari anparta Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan setame akachoro pi pajirlo, neliphan bangso anghoi along nangkepekpon thek ke puta puthot pachiniponthu. Neli labangso anghoi kechepalong lok, alam abang ke lapulo, neli, neke, ining kehang vek pule lapu kehangdun puta kali. Tame CM pen, CM sir pen, EM sir pen bang kachingvai. Kopine neliphan keklem kedam, kini tanang theklong neliphan nangvaipondet. Lasi neli pini ason son Azadi Ka Mahotsav laso arni ason son, labangso anghoi kangni long ta neli arong pilo. Lasi non kevangji, non la jitu keklem kedam nangji alam pusitame nonsi neli akimi lang. Lasi non abang neli mathaponbom abangke, neli along abangke lapu jati bhed bhav lason abangke neli majok aphanta mathathe. Isivet si donangpo pu abangsi neli mathapon. Keklem kedamji pu sitame kadokave rat hoi pensi cherap chetu nangpo. Okol neli VDC chairman inutvet le angton pen kepachun lapji le kipu akam ta kali. Lasi kadokave Mondol Committee pen danglok, UPPO dak ladak UPPO pu do, lapen AAPSU atum do, lapen ke la Anchalik atum do, lapen de ilitum KSA atum ta do, lapen de ilitum Mondol Committee hoi la morcha, atta morcha do, anke lapu 32 ta PS President Secretary do, lapen de kadokave pen chingvai chingsai pensi jikunu akam sitame neli ahin pen abangke kam klemponpo pusi neli ke, neli ning mathaponlo. Langhin pen Sarpangri Ingti Kathar, Karbi Anglong Live.